jooki . Hiljuti tegin just video , kus ma räägin enda esimese lapse sünniloo ära detailsemalt . Ja nüüd on siin jõudnud järg kätte teise lapse sünniloo juurde . Alustame siis taas sellest , millal oli tähtaeg . Ja Noora tähtaeg oli siis 27. juuli . ehk siis siuke suvine periood , mõnus . Mõnus rase olla , minule meeldis suvel väga rase olla , just lõpurase . Ja kuna mul esimene rasedus oli ülekantud , siis ma natuke lootsin , et äkki teine rasedus läheb nagu lõpeb varem , et laps tuleb kiiremini , et ei pea nii kaua rase olema , saab juba beebi varem kätte ja kõike seda . aga nii ei läinud . Ootan ja ootan seal pärast 27. juulit , et kuna ta siis tuleb , ei tule teda kuskilt . Siis oli mingi aeg arsti aeg mul ja vaadati ultraheliga siis lapse kaalu . Lapse kaal oli suur . Lapse kaaluks vist ultraheli järgi pandi 4 kilo 200 pluss miinus 400 grammi . Ehk siis ta võis olla kas siis 4 kilo 600 või siis veel vähem . Et oi nagu nii suur laps , sa hull oled või mul esimene laps oli 3 kilo 740 ja mõtlesin , et appi , miks nii suur laps , et ma ise ei ole üldse suur ja mees ka ei ole , et nagu kuidas siis nii suur laps ja ma võtsin nagu rasedusega kaalu ka iseenesest väga vähe juurde , palju vähem kui esimese rasedusega , sest esimese rasedusega ma võtsin reaalselt juurde , ma arvan vist 22 kilo või 24 isegi , ma täpselt ei mäletagi , palju ma lõpus kaalusin . Aga no siis ma sõin ka kõike , et mind üldse ei huvitanud ka . ja siis ma teadlikult hoidsin teise rasedusega nagu söögist eemale , sõin tervislikumalt , võtsin vähem kaalus juurde . ma võtsin vist lõpuks mingi kas 17 kilo ainult , mis on nagu jah , võrreldes selle 24 kiloga ainult . et kindlasti paljud võtavad palju vähem veel juurde . kogu rasedusega ka minu jaoks tundus see 17 nagu ka väga vähe juba , et keha poolest ma nagu vaatasin peeglisse , et ma ei tundnud , et ma olen väga suur . ja eks see ka aitas kaasa , et suvi oli ja ma liikusin rohkem ja käisin väljas . et esimese rasedusega oli juba sügis see aeg , kui ma olin lõpurase ja siis enam kuskil ei käinud , lihtsalt kodus teleka ees ja sõid lihtsalt . muidugi lisaks oli see , et mul oli juba väike laps nagu olemas , Luna siis , esimene laps , kelle eest ma pidin hoolitsema , tema oli alla 2 aasta vana . ja see ka kindlasti aitas kaasa sellele , et ma väga palju kaalu juurde ei võtnud . ja kui ma ultrahelis ära käisin , siis ämmaemand ütles , et okei , laps ei ole veel tulema hakanud . ma täpselt ei mäleta , millal see ultraheli tehti . see võib-olla oligi kas siis , kui mul tähtaeg oli või siis natuke enne tähtaega . ma täpselt ei mäleta , aga arst ütles , et okei , kuna laps on nii suur , me peame hakkama teda ilmselt esile kutsuma , sest et muidu ta kasvab veel suuremaks . ja pandigi mulle esilekutsumise aeg siis 2. august . nii ma siis läksin sinna , tegin ennast korda , teadmisega läksin , et okei , ilmselt varsti beebi siis sünnib . Läksin haiglasse ja kõigepealt siis pandi mind kuskile palatisse , vaadati veel KTG-ga nagu üldse , kas toimub midagi ja kõike sellist . ja siis , kuna mul oli vist 1 sentimeeter avatust juba , ma ei mäleta , mille pärast just otsustati minu puhul kasutada seda ballooni , mitte mingit geeli ega mingit tabletti või pulbrit , mis siis sünnitegevust esile kutsub , vaid just ballooni . ma eeldan sellepärast , et mul oli äkki väike avatus juba olemas . aga ma ei ole kindel , loodan , et ma ei valetanud midagi . et pandigi siis balloon sisse . ma hommikul 8 vist läksin , seal hästi palju aega läks mingite paberimajanduste peale ja niisama pidin ootama ja päeva peale vist sain selle ballooni ja ega midagi ei toimunud väga . mingi hetk mul mingid valud hakkasid , aga need olid nii väikesed , siis ma täiega kõndsin seal koridori peal , et süvendada jällegi , et need valud läheksid suuremaks , äkki hakkab midagi toimuma , et aitaks ise kaasa nii palju , kui vähegi saaks . ja ega samal päeval midagi ei olnudki , et läksin siis sama targalt tagasi magama . Õnneks minu palatis ei olnud rohkem inimesi , ma sain seal üksi olla , vaadata telkut , süüa midagi head . ja järgmisel hommikul siis tehti kontroll . aga ma ärkasin hommikul 6 vist ülesse selle peale , et oli üks suurem valu . siis mõtlesin , oh jess , hakkab pihta . et nii ootasin seda . aga see oligi nagu üks valu ja siis läks nagu jälle harvemaks , aga siis samas jällegi tulid mingid teised valud veel juurde . et põhimõtteliselt valutama hakkasin ma kohe , aga need esimesed valud olid lihtsalt nii väikesed , et neid ma ei saagi väga valudeks nimetada . ja siis mingi hetk võeti mul balloon välja . aga tegelikult öeldi , et kui balloon välja kukub , et siis tule ütle .
sest et siis on ilmselt 3 sentimeetrit avatust täis ja ta on nagu noh, ta on oma töö ära teinud, et ta kukub välja. Kes ei tea, mis balloon on, siis see on selline, noh, ongi nagu mingi huvall või midagi sellist, mis sisestatakse emaka kaela sisse, ümber sisse, või see ka ei tea täpselt. Ja täidetakse siis mingisuguse vedelikuga, et see siis läheks järjest nagu suuremaks ja avaks seda emaka kaela. Ja minul ei olnud hommikuks ta isegi välja veel kukkunud ja mingi ka ma arvan, et siis mingi 8-9 ajal äkki. Tehti mulle kontroll ja see kontroll näitas seda, et balloon tegelikult on oma töö teinud. Mul on 3 sentimeetrit avatust, aga ta oli kuidagi sinna teedesse nagu kinni jäänud, et ta ei olnud nagu ise välja kukkunud. Ja seda ka mulle tegelikult räägiti, et ei pruugi välja tulla, aga võib. Ma mäletan, et kella 10 ajal, kas kuskil 10:30 või niimoodi, ma sain sünnitustuppa ja mul avati seal veed. No siis hakkas kogu põrgu pihta, siis oli ikka väga hull. Need valud, mis tulid nagu järsult, no kui veed avatakse, siis need valud tulevad ikka nagu nii järsku peale ja kohe nii tugevad, et see oskagi nagu oodata seda ja mu keha oli nagu täiesti šokis, et oh my god, järsku tulid nii räiged valud. Ja kuna mulle Luunale esimese lapsele siis hoidat nagu sellist ei olnud, kes oleks saanud temaga väga-väga kaua nüüd koos olla, mitu päeva lausa, siis ma ootsin viimase hetkeni, kui ma kutsun oma mehe nagu haiglasse, et noh, siis hoidja peab lihtsalt vähem temaga olema. Ja 11 aja siis mul oli juba hirm, sest mu valud olid nii suured, nii tihedalt käisid, et mul oli nagu ma kirjutsin, mu õde siis vaatas Luunat, tuli teda vaatama, aga tema pidi ka Tartus sõitma siia Ahjale, on 35 kilometrit umbes, siis alles sai Toni tulla nagu haiglasse sõitma hakata. Aga kuna mu valud läksid nii ruttu, nii tugevaks, nii tihedaks, siis tekis väike paanika. Lisaks mul oli esimesel sünnitusel kaasas ka minu äm, Toni ema siis, kes töötab haiglas, äma emad abilisena ja teab neid asju väga palju ja kuna see personal kõik on ka talle tuttav, siis mul tunnen alati ennast väga, väga turvaliselt, kui tema on ka seal. Ja kas kelle ühe ajal, 10 ajal, kuskil 10:30-11 avati veed ja kell 1 oli mul juba täis avatus. See käis võrreldes esimese sünnitusega ikka mega kiiresti, sest esimese sünnituse ajal ma valutasin vist, ma arvan, mingi 14-15 tundi ja mul oli alles 3 sentimeetrit nagu niisama tulnud, et no valutasin ka väga pikalt, et seda avatust üldse saada. Ja lõpuks esimese rasedusega või sünnitusega mul aitaski ainult epiduraal seda avatust nagu suurendada. Ja teise sünnitusega mul oli kelle 10, kelle 1 lihtsalt juba täisavatus. No okei, paanika. Toni, sa pead ruttu tulema! Laps varsti sünnib, tule nüüd haiglasse! Ja, mul oli nii kui tõsine paanika. Ämmal elisin, ämm oli veel oma lapsega kuski seikluspargis, siis tema nagu pidi oma asjad kokku tõmbama ja siis haigla poole tulema, siis ma tahtsin, et kõik oleks ikka kohal. Mul oli lihtsalt täiesti paanika, et nüüd laps kohe sünnib, kedagi ei ole siin, ma olen üksi täiesti. Ja mis saab, ma ei taha üksi sünnitada. Ja mul oli ikka nagu tõsine paanika siis. Ja siis lõpuks siis, kui mul õde jõudis meie juurde, siis sai Toni tulema hakata. Ma täpselt ei mäleta, mis kelda siis nagu see kõik toimus. Mul valud olid ka nii räiged juba, noh, ilmselge 10 sentimeetrit avatus. Valud juba lõpuks on ikkagi päris hullud. Ja Toni siis kihutas haiglasse ja poole tee peal, või ma ei tea täpselt millal, tal käis mootoris mingi pauk. Ja auto enam edasi ei liikunud kiiremini kui 50 km/h. Mis te arvate, mida ma tundsin sel hetkel või mida Toni võis üldse tunda sel hetkel? Et ta teab, et 10 senti on avatust ja laps võib kohe sündida ja tema on maante peal lihtsalt ja ta ei ole haiglasse jõudnud. Õnneks, noh, selles suhtes õnneks ei tulnud Noora üldse kiiresti, sest et ma hakkasin pressima ja ma pressisin lõpuks vist 3-4 tundi, umbes nii. Ja Toni jõudis ikkagi enne lapse sündi kohal ilusti, sai mulle toeks olla, ka mu emm jõudis ilusti. Ja aga seatmat läks asi edasi niimoodi, et ma pressisin ja pressisin, aga laps lihtsalt ei tulnud mitte kuskile. Ja mu esimese sünnitusega oli ju sama teema, et ma võisin pressida palju ma tahan, kui kõvasti ma tahan, aga lapsi liikunud. Nii ma siis seal möirgasin, karjusin, mulle muidiks pressitunnet ei ole mul kummagi sünnitusega olnud. Et ma ei tea, mis asi see on. Ma olen kuulnud, et see on see kakkamistunne, et tul kaka häda on, aga mina ei ole tunnud
kummalgi korral seda nagu päriselt enda kehas. Ja muidugi kakast rääkida, siis ma tean, et paljud naised kardavad seda väga, et kui ma olen sünnitama, siis ma kakkan ja see on nagu nii hull asi. Tegelikult see ei ole mitte midagi hullu. Kõik arstid räägivad, et see on täiesti tavaline, see on hea, kui naine kakab, sest siis on nagu teada, et ta pressib õigesse kohta ja lapse pea ju lõpuks ikka kõik need teed, mis sul on seal, lükkab tühjaks, et sa pead niikuinii sellest, sa saad sellest lahti nii-öelda, mis sul soolestikus veel on. Et kõik naised, kes kardavad kakad, ärge muretsege, arstid on nii pädevad selles, et nad võtavad selle kaka, koristavad nii ruttu ära, et sa ei saa isegi aru, et sa oled kakanud. Et mõni naine võib küüda, oh, mina küll siin selle ei kakanud, aga tegelikult ta võibolla isegi ei tea, et ta seda tegi. Sest et, noh, mul enda lämm on rääkinud, et see käib nii kiiresti. Neil on ju seal paperid hunnikutes alla pandud, et nii kui nad näevad, et sa midagi tulid, võetakse, paper võetakse ära, visetakse minema, sa ei saa arugi. Et sellepärast ei ole vaja üldse muretseda. Ja lõpuks siis pressisin, mis ma pressisin seal, miskit ei toimunud. Avatus tuli küll väga kiiresti, aga laps väljuda ei tahtnud. Aga valud olid mul meeletud. Need valud olid hullemad kui need, mis mul oli esimese sünnituse ajal. Ma veel ütlesin ka mehele, et minu arust mul on need valud veel hullemad kui need olid esimese sünnituse ajal, sest need on ikka räiged valud. Ma lihtsalt, mul tuli nagu karu möire, tuli lihtsalt suust välja igakord, kui see tuhu oli ja minu pressitunne, noh, ei tea, mis see on, minu pressitunne siis tegelikult oli selline pool, et üle kõhust surus alla miski ja see surus kus kopsude ja kõigega, niimoodi mul tuligi ka hääl välja, et ma kõtan ette, kui keegi seal kuskil koridori peal haiglas kõndis, siis mõtles küll, et oh, mida see lõugab seal nii räigelt, aga ma ei saanud midagi teha. Lihtsalt ei saanud. See tuli lihtsalt isenesest. Iga tuhuga tuli see mõre lihtsalt välja. Ja lõpuks siis vaadati, et lapse pea nagu üldse ei liigu. Ta ei tule nagu üldse edasi. Ja otsustati teha ultraheli. Vaadata, kuidas lapse pea asetseb siis siin või mis ta teeb. Ja avastatigi, et lapse pea oli niimoodi, et nägu oli ees. Et tavast lapsed sünnivad ju see koht ees. See on siis kõige nagu väiksema diameetriga, et neil on nagu lõug surutud vastu enda rinda või niimoodi. No mitte vist päris, aga nagu nad on pigem niimoodi. Aga Nooral oli siis niimoodi nagu ees. See osa on ju palju suurem kui on see osa ja nii ta nagu välja ei mahtunud. Lisaks lõpuks lapse kaal oli 4,316 kg. Ehk siis üle 4 kilo. Ja ta oli nagu isenesest juba suur. Ja muidugi ainuke asi, mis mind ajaski nagu natuke pahaseks tegi, oli see, et nad nägid, et see pea on vales asendis. Ja teadsid lapse kaal on suur, aga nad lasid mul ikka edasi pressida. Et no vaatame, äkki ta veel keerab selle pea nagu niimoodi kuidagi õigesti, et ta tuleb ikkagi siis välja. Mul oli küll nagu, mida te enam vaatate, tehke midagi, et aidake mind selles, et nagu, et mul oli nii rämedad valud, mul tõesti olid nii rämedad valud, et kui ma varem olin nagu täiesti nagu keisri vastu, ma oleks teinud kõike, et mitte keisrit saada, et loomulik süüdis on ilmselgelt kõige parem lapsele. Ma ei ütle muidugi, et ka keisr midagi väga hullu on, aga lihtsalt mina tahtsin loomulikku sünnitust. Nagu kindlasti tahtsin. Ja siis lõpuks, kuna need valud olid nii rämedad, täiesti välja kannatamatud, siis ma lausa ütlesin, et kui keegi mainis keisrit kuskil korraks, siis ma ütlesin, jaa, tehke palun keiser, palun aidake kuidagi mind, et siis mul oli juba nagu, ma olin nii alla andnud, et tehke palun midagigi, et see laps lihtsalt välja tuleks. Õnneks lapsel endal oli seal jumala mõnust chill olla, tema südametöö oli kõik korras, et sellepärast ka nad nagu viivitasid, sest et noh, tavast emadest on jumala savi, mis see ema seal tunneb, et kui laps on kõik okei, siis las see ema pressib ja valutab edasi, on ja see on täiesti tavaline. Ja siis oligi, pressisin veel mingi aeg edasi, kuni lõpuks siis minu äm, Toni ema siis, jälle selle sünnitusega ka aitas mind selles osas, et ütleski, et no mida te vaatate enam, et see lapse pea enam nagu, noh, ma täpselt ei mäleta sõnastust, mida ta küll ütles, aga ma tean, et ta aitas mind sellega kaasa, et ma ei pidanud nii kaua enam piidlema ja ta ütlesid viigeda nagu keisril ära, et siin ei ole ju enam midagi oodata, et mida me tõesti ootame. Ja siis oligi,
erakorraliseks keistriks läks . ma mäletan väga hästi seda , kui mulle öeldi , et mul oli mingi sihuke , no sihuke rinnahoidja , mitte rinnahoidja , vaid no ta oli ikka rinnahoidja selline , et oli nagu triip ainult . et millega mul oli siis seal mugav olla , ma ei tahtnud neid kitleid asju selga , et nad on nii suured lohvakad vastikud , et mul oli siis see rinnahoidja , mis kattis , et kui ma seal filmisin , siis mul oli midagi kaetud ikka . ja siis , kui mulle öeldi , et võta see ära , et paneme sulle need keisririided nagu selga , mis nagu operatsiooni jaoks on vaja . ma lihtsalt kakkusin selle niimoodi üles , ragis ja siis mõtlesin , tehke ruttu , viige mind keisrile . mul oli nii räme ausalt ja kui ma hiljem käisin nüüd kolmanda rasedusega olen käinud ka sünnitusnõustaja juures , siis tema ütleski , et kui lapse pea ongi vales asendis ja ta surub sinna vaagnasse , siis need valud ongi rämedamad . et ma mõtlesin küll , et ma äkki kujutan ette , et mul esimese sünnituse valud äkki on nagu niivõrd meelest ära läinud , aga tegelikult ilmselt esimese sünnituse valud mul ei olnudki nii hullud , kui olid teise sünnitusega . sest see lapse pea ikkagi surus sinna vaagnasse ja ta ei saanudki mitte kuidagi sealt välja tulla . ja jah , siis ma mäletangi seda , et ma veel karjusin seal päris palju koridori peal selle kanderaami või selle voodiga viidi mind sinna siis operatsioonisaali . ma olen väga tänulik , et mul sai mees kaasa tulla , sest et tavaliselt ju erakorralise keisriga ei saa . ja minul muidu , mina sündisin ka veel enne koroonat , et selles osas mul ka vedas , et koroona ajal kindlasti ei oleks saanud tulla . siis ma mäletangi , et mis ma veel unustasin mainida , oli see , et mingi hetk ma küsisin epiduraali , noh , see oli enne , kui ma pressima hakkasin , kui ma pressisin , ma isegi ei tea , enne kui ma pressima hakkasin ilmselt jah , küsisin epiduraali ja mulle tehti seljasüst . ma ei mäleta , mille pärast siis see seljasüst tehti või minisüst või minispinaal või ma ei mäleta , mis see nimetus oli . aga see ei aidanud mul üldse , nii nagu mul esimese sünnitusega aitas epiduraal ja ma tundsin ikka neid valusid , need olid nagu , need ei olnud nagu nii hullud , kui nad olid ilma selle süstita  aga ikkagi ma ei saanud nagu puhata täielikult ja ei saanud nendest valudest vabaks . ja okei, siis läksimegi keisrile ära . ma täiega kartsin seda , et kuna mul olid valud nii hullud ja iga valu ajal ma ikkagi hoidsin sellest , seal voodi kõrval on mingid käed-oed või asjad , ma hoidsin sellest lihtsalt niimoodi kinni ja ma väänlesin ja ma viskusin ja ma karjusin ja mul oli lihtsalt nii valus . et ma täiega kartsin , kui tehakse see epiduraal siis selga , et operatsiooni jaoks , et äkki ma ei suuda siis paigal olla ja ma täiega , ma nagu , see oli nagu nii hull . esimese sünnitusega ma epiduraali ajal üldse ei kartnud seda , et ma ei suuda paigal olla , aga seekord ma siis kartsin ikka väga . et mis siis , kui ma liigutan , et nagu valu on nii räme , et ma ei suudagi paigal olla . aga õnneks ma suutsin , ta sai suhteliselt selle tuhu nagu vahe , selle pausi ajal nii-öelda , tuhutöö pausi ajal teha selle epiduraali mulle ära  aga mingi hetk oli ikka niimoodi , et noh , ta just vist hakkas seda sisestama ja mul tuligi tuhu peale , see suurt nõel hakkas siis sisestama , tuligi tuhu peale ja siis ma sain mingi täiega ikka mingi lasin edasi niimoodi , sellised hääled mul umbes olidki , aga nagu rämedamad . aga õnneks ma suutsin paigal olla , et nagu ma invaliid ei ole praegu et kes ei tea , siis epiduraaliga ongi see võimalus , et kui see sisestatakse valesti või kui naine liigutab , et siis ju pannakse sulle selgroogu siia lülide vahele kuskile , et siis see võib vigastada seda ja siis võid lihtsalt invaliidiks jääda , mis on nagu jah hirmus , kui niimoodi mõelda , aga ma üldiselt ei mõtle selliste asjade peale . Õnneks epiduraal mõjus väga hästi , katsuti mu seal veel varbaid ja asju , ütles , kas sa tunned seda või seda , onju . ilmselt torgiti kuskilt , et ma nagu üldse ei tunneks midagi . ma nagu ei tea , kas see operatsiooni epiduraal on sama . võib-olla ma tean valesti , aga ma olen kuulnud , et ikkagi siis tehakse samamoodi epiduraal , aga võib-olla siis aine seal sees on mingi tugevam või pannakse rohkem , sest ma mäletan , esimese sünnituse ajal ma sain ka ju selga epiduraali , aga ma tundsin ikka nagu oma jalgu sain liigutada neid . aga kui keiser oli nüüd , siis ma ju enda jalgu liigutada ei saanud ja ei tundnud ka , et midagi peab seal teistsugust nagu selles suhtes olema . ja ma ei tunneks nagu mitte midagi . ja siis hakkas mul hea , ilmselgelt , sest valud kadusid ära , ma ei tundnud enam midagi , ma sain keskenduda sellele , et kohe-kohe mu laps sünnib  hästi tore oli see , et operatsiooni ajal mulle öeldi , et noh , keegi karjus seal kõrvalt , et kellaaeg see esimene lõige et nagu seda ma mäletan ja öeldigi , et ebamugav on ilmselt , noh , valus ei ole , aga ilmselt on ebamugav see kiskumine , mis seal toimub , et noh , sikutatakse last sinu seest ikkagi välja
et see võib ebamugav olla ja nagu hoiatati ilusti ette, mis oli väga tore, et kõik nagu noh, keegi ei teinud midagi nagu vaikuses, et noh, ikkagi mulle ka ikkagi informeeriti, et mis nüüd toimuma hakkab, aga ma väga palju sellest ikkagi siiski ei mäleta. Tahaks rohkem mäletada. Aga kui laps sündis, ma kuulsin seda häält, ta ilmselt minu arust kohe nuttis ja ta toodi, noh, kui on keiser, siis sinu ees on selline kile või noh, mingisugune riie või asi, et sa ei näe, mis seal allpool toimub. Käed peavad niimoodi olema. Ma mäletan, jah, mul pandigi kohe käed niimoodi. Ootasin seal pikali, nagu risti oleks löödud. Ja siis ma olingi seal pikali niimoodi, minust vasakul siis tuli üks tädike minu lapsega ja siis ta näitas teda mulle, tootis teda niimoodi püsti veel. Ma olin hästi mäletan, ta oli nabanöör niimoodi krussis, hästi pikk oli see osa jäetud, et see nabanöör oli tal siin nagu peal, ees niimoodi kuidagi ja siis teda hoiti niimoodi püsti, siis ma nägin teda esimest korda ja see oli nii armas. Ja ta tegi nii armsat sellist karu möiret nagu või lõvi möiret, no ta ongi lõvi täht kui on sündinud ja tegi nii, ma ei oska seletada, ma saan siia klippe võibolla lisada, et ta tegi nii armsat möiret ja arstid kõtsidki, et noh, möirekab nagu väike lõvike siin või karuke või midagi sellist. Ja jällegi personaal oli nii tore seal ja üks tädike eriti lihtsalt teha mul elulõpuni vist meelde. Ta ei siuke kuku nunnu ja ta ütles, et otsu väiksekene, kas sa piilud ka meil siin või, et noh, et eks silmad lahti, oi nii valge on meil siin ja et sa ei saagi oma silmakesi umbes lahti teha, ta rääkis nagu nii armsalt mu lapsega ja siis ma olin nagu, miks sa nii armas oled? Ja minuga rääkis, sest et tema oli see, kes siis aitas mul nes vapruse värinadest lahti saada, et sellest väga vist ei räägita. Ja lõpuks hiljem ma siis saingi teada, et keisriajal see ongi tavaline, et see, need rohud, mis sulle pandakse, siis tekitavad neid nii-öelda vapruse värinaid. Ehk siis mul käed värisesid lihtsalt nii räigelt ja ma ei suutnud neid seda kontrollida ja paigal hoida. Mida rohkem ma proovisin, seda värinad lõpetada, seda hullemini see pihta hakkas. Ja siis see tädike samamoodi tuli, see pani mulle siia veeni veel igasuguseid aineid ja asju ja rohte ja ödelike, et siis aitaks sellest värinast nagu lahti saada. Siis pandi mulle mingi soe tekk veel sinna peale ja see oli mõnus muidugi ja sussu tekk oli, aga need värinad ikkagi ei läinud üldse kiiresti ära. Õnneks Toni sai filmida, nii kui laps pandi sinna kuskile lauale, kus siis seda mõõdeti, puhastati, kaaluti. Et Toni filmis tollest ajast hetkest oma telefoniga siis kõike, et muidu ma ei teakski. Ja siis kui lõpuks kaalule pandi, siis Toni ütles, noh Laura, mis sa arvad, kui palju kaalub? Ma ei osanud midagi arvata. Siis üski 4,316 kg. Ikka suur pontsik oli mul seal. Ja noh, tema sünnihinded olid väga head, 9,9. Et temaga läks selles suhtes hästi. Ja siis mind tõmmeldi seal nii kaua vist kokku. No ilmselt kui laps oli väljas, kohe hakati mind kokku õmblema, sest et keiser on ju tegelikult nii räme operatsioon, kes veel täpselt ei tea, siis siin lõigatakse vist kas 5 või 7 kihti lahti, et see on üks suurimaid operatsioone, et see on hullem kui mingisugune pimesole lõikus või midagi sellist, et see on üks väga räme operatsioon, millest naine peab ju tegelikult nii kiiresti taastuma ja kohe, see on nagu üks ainukesi operatsioone, kus siis naine peab nagu kohe saama hakkama püsti tõusma põhimõtteliselt ja hakkama oma lapsest hoolitsema, et see on nagu nii räve, milleks naised nagu suutelised on. Ja siis kui lapsega oli kõik asjad ära mõõdetud ja tehtud, siis toodi ta mu rinnale. Siis ma nägin teda, sülitsin teda, aga mul oli nagu see käsi värises ikka või saanud pahiga midagi teha. Noh, ma sain, aga lihtsalt jah, nii ebamugav oli see kõik keha vappus ja värises. Ja siis ka seal operatsioonilaual sain talle rinda anda. Ta väga ei võtnud seda seal. Mõirgas mulle sinna tissi sisse nii. Et tema hääl oli hästi armas. Ja edasi ma täpselt ei mäletagi, mis siis nagu sealt maalt edasi sai. No ilmselt mind viidi intensiivi ja siis mees sai lapsega olla. Ma ei mäleta, kus nad siis olid nii kauas. Ma tean, et minge kui olin üksi intensiivis. Seal pidi siis 6 tundi olema vist. Ja mäletan, et alguses mulle anti nagu veeni veel mingit rohtu, et kohe nagu haav valutama ei hakkaks. Paar korda vist seda anti ja siis
kui ma veel küsisin mingi hetk, siis öeldi, et ei, rohkem ei saa. Siis ma olin nagu, mis te mõnitate siis? Nagu ma ei osanud oodata ka, et seal on mingi kordade arve, et kui palju sa seda saad, et nagu, et kui ma põhimõtteliselt kolmandal korral küsisin või ütlesin, et nüüd hakkab jälle valutama, et siis öeldigi mulle, ei, rohkem ei saa, siis ma olin, nüüd hakkabki see valu pihta ja mingi aeg tõi Toni siis mul lapse sinna, siis ma andsin talle rinda seal veel ja siis ta pikutas minuga, saime palju koos olla. Ja meil vedas selles osas, et kuna ta sündis kella 4 ajal, 4:30 umbes, siis 6 tundi oligi täpselt 11 ajal täis, et me saime ikkagi ööseks perepalatisse ära. Et muidu oleks see, et kui see 6 tundi taastumisaega intensiivis sul nagu ju lõpeb kuskil seal kella, ma ei tea, 12 või 1 ajal, et siis siin enam keegi vii ööseks perepalatisse või kuskile teise palatisse, vaid siis sa jäädki nagu ööseks sinna intensiivi. Et meil nagu selles osas vedas, et me saime ikkagi sealt ära ja saime nagu perepalatisse kõik koos minna. Esimene öö oli ikka väga raske. No, ilmselge, et mul oli väga valus. Keisri haaval hoopis midagi muud kui ise sünnitada ja siis nagu hiljem need väiksed õmblused on valused, on ju. Et haavanika haav korralik operatsioon oli ja Noora nagu maru palju nuttis ka, ta tahtis hullult vist süüa, aga nagu kohe ju ei tule rinnast nii palju piima, kohe ei peagi rinnast piima tulema, eriti veel kui naine sünnitab keisriga, näiteks plaanilise keisriga, kus laps siis võetakse ilma mingite märkideta nagu lihtsalt välja, et ei ole nagu sünnitegevust alanud ja keha ei ole neid hormoone ja värke saanud, et lapsele teada anda siis või laps annab siis ise teada või ma ei tea, kuidas see asja täpselt käib, et siis laps teaks, et varsti on nagu sündimise aeg, et seda ju plaanilise keisriga ei ole, et ta lihtsalt võetakse välja, et siis võib veel piimaga minna umbes 5 päeva äkki aega, kui piim rinda tuleb, et tavasti tuleb 3. päeval kuski, minul on alati tulnud vähemalt 3. päeval täiesti piim nii reigelt rinda, et piima pais on ja tissid on suure kivikavad ja nagu et mingi hetk ikkagi tuleb, et laps ei jää nälga. Aga lihtsalt see, et Nooral oli väga suur imemisvajadus ja luttida ka ta väga ei tahtnud nagu mu esimene lapski, et siis oli nagu raske, et ma ei oska temaga midagi teha. Õnneks esimesel ööl oli Toni ka, aga järgmisel päeval ta pidi kohe ära minema, sest et mul õde tahtis ära koju minna ja mul ei olnud jälle hoidet ju Luunale, et siis pidi Toni temaga minema. Aga me tegime niimoodi, et Toni läks hommikul koju, läks võttis Luuna ja nad tulid haiglasse, et me olime kõik koos perepalatis seal. Aga kuna Luunal oli see teema, et ta kartis arste või üldse võõrad inimesi, ta väiksel väga palju kartis võõrad inimesi, ta oli üldse meeldid võõrad inimesed. Siis meil oli suht raske seal olla, sest nii kui keegi korra sisse seal tuli, eks ikka sind ju kontrollitakse ja vaadakse last ja sind ja kasvi koriste või söögitädi, et nagu seal ikka rahvast käis alati palatis. Et siis ta seal nuttis ja röökis ja peitis ja suht paanitses, et selles osas oli suhteliselt raske seal olla. Mäleta, me tegime lõunaunnaku kõik koos seal ühes voodis esimest korda, siis neil liikmelise perena, et see oli hästi vahva. Ja mingi aeg ma siis ikkagi üritsin ka püsti tulla kohe järgmisel päeval, sest et nagu räägitakse, mida kiiremini sa püsti saad pärast keisrit, seda paremini sa taastud. Aga ma ei tea, enda arust ma sain väga kiiresti püsti, aga mitte kiiresti püsti, vaid nagu varakult püsti tõusmise protsess oli väga aeglane, sest et kõhuli asjad kasutada ei saa, kuidagi külje peal, Toni abiga. Et see võtsi väga palju aega enne, kui ma sain täielikult püsti. Aga minu see taastumine ikkagi oli päris pikk sellest keisest, et ma ei ütleks, et minu see aitas, et ma sain nagu kohe järgmisel päeval püsti tulla ja kõndima, et siis ma nagu oleks taastunud kiiremini, et minul oli ikkagi, ma ei mäleta, kaua mul oli see taastumise protsess käis, aga ma mäletan, et see oli ikka suhteliselt pikalt, ma arvan paar nädalat kindlasti. Ja siis sellel õhtul läks Toni ära Luunaga koju ja ma jäin beebiga üksi sinna haiglasse, mis oli väga raske katsumus, sest et keisri haavaga, väikese beebiga üksi hakkama saada on ikka väga rits, sest et nii kui ta oli kriitiks kakanud ja ta juba nuttis, et vaheta see ära või ta on ebamugav,
ma ei saanud tulla kohe supsti püsti ja minna tegutsema temaga, vaid mul läks nii kaua aega, et ma saaks üldse voodist välja. Siis ma võtsin ta ja siis mul kõndisin veel nii kõveras, sest et täitsa püsti ei saanud olla. Mul oli hingata raske, sest kui ma hingasin sügavamalt, ma isegi rääkisin, siis mul oli see haav nii valus. Ja ikka vastsündinu eest hoolitseda selle haavaga oli väga-väga raske. See juba pead minema sinna tal siis mähed vahetama, teda pesema, kõike seda, et see osa oli veel väga raske ja seetõttu ma ka järgmisel päeval juba küsisin koju. Me veetsime kaks ööd seal. Esimene öö oli siis Toni meiega, teine öö ma olin siis täiesti üksi ja siis teisel päeval siis ma küsisingi koju. Ja õnneks mind lasti. Selles suhtes, et noh, ilmselt kui maks esmasünnitaja olnud, siis poleks lastud. Ja kuna nad nägid ka, et ma käisin seal ikkagi ringi lapsega ja liikusin ilusti, et siis nad ilmselt said aru, et ma saan hakkama, et mind võib koju lasta. Rohkem ei oskagi öelda nagu selle Noora sünnituse kohta. Pärast koju läksime, meil läks kõik kenasti, hakkas sööma ilusti, piima tuli ilusti ja üks asi, mis mul veel meenub haiglast koju jõudmisega on see, et ma istusin diivanile, ma panin selle väikse noorakese ka sinna diivani peale pikali ja ma hakkasin lihtsalt nutma. Ja ma nutsin seal, sest ma mõtlesin, et täiesti lõpp, ma olen nüüd kodus, mul on kaks väikest last, kuidas ma hakkama saan nendega nagu siin. Ja tegelikult ei olnud mitte midagi hullu, lihtsalt mul ilmselt need kõik hormoonid ja emotsioonid käisid nii üle pea, et sellepärast ma nagu olingi seal nagu virvar mingi, kuidas ma hakkama saan nüüd. Aga tegelikult läks kõik väga hästi. Toni oli ka ju veel pikalt kodus ja sai mind aidata, et ja noh, Luna üldiselt oli nagu nii tubli laps, ta nagu ei olnud selline, kes tahab teiega minuga mängida ja ei tege üldse üksi. Et oli väga iseseisev ja see aitas väga palju kaasa sellele, et mina saingi beebiga tegeleda ja tema siis tegi omi asju. Ja noh, ilmselgelt ma aitsin teda ka. Et ma ei tea, kas ma mainis, aga Luna oli mul aasta ja 9 kuune, kui Noora sündis. Et ta oli ikka ise ka täitsa beebi veel. Aga kõik läks hästi. Ja nüüd me oleme jõudnud siia maale, kus mul on kolmas beebi kõhus ja loodame, et varsti, no mitte väga varsti, sest et natuke mul aega, mul on täna alles 33 nädalat, et mingi aeg siis saan teile teha ka, rääkida ka kolmanda beebi sünniloo. Ma loodan, et teile meeldis see video, et teile oli mingid uusi teadmisi saite siit või miskit sellist ja näeme juba jälle järgmises videos. Tchau!